AI in ah leitung khel ta cih na ngaihsun kha ngei hiam? Tua a kikhel leitungah AI tawh kisai bang ciang theihna le lunglutna na nei na hiam? Tulaitaka online sungah i muh zel ahi video lim hoih nono, a khel theithei, a nasia mahmahte koi dana kibawl cih na ngaihsun kha ngei hiam? Tua thusim pen a tamzaw generative AI na hi kik uh hi. A sawt loin ah Technovalley pan AI Essential cih thulu tawh webinar khat kinei ding ahih manin ah tua munah nong kihel nadingin ah kong sawm nuam ing. A ni pen Saturday ni, October kha ni 4 ni nitak, Kawlgam nai 7:00 hi ding hi. Siamsin khangnote, na thak bawlkhia nuamte, kipawlna tuamtuam ah makaite adingin koici-in nasemna ah lemtuamsakin tha hong pia hiam cih pen awlno taka theih sawm ding hi hang. Tua pilna pen computer siam, setlam pilna sang neite ading bek hi peuhmah lo hi. Nang ading hi. AI Basic pan nasemna ah na zat dongin na siam nop leh hih webinar pen nang ading hi kha ding hi. Minkhum nading link pen video description nuai-ah na etsak o maw. Lungdam.